Bon, déjà, aiza professeur, Fotini, on a déjà dépassé les 48 heures. On a une constitution, 48 heures, normalement, si ça règle masak mi voulna, aiza les professeurs. Fotini, fan dépassé on a une constitution, normalement c'est 48 heures. I nomze ra nisamborina ro izy. Azava vahoaka boka. Izy koa misy avocat, même ataovanareo gratuitement zegny. Mandiana nareo magnontany aiza professeur, pasteur, remandreny, mitsangana nareo magnontany aiza professeur. Fa ny dépasse 48 heures volaniko aminareo zegny garde à vue nazy tokony magnano explication soit monsieur le préfet, soit le commissaire de la police, soit comment ça, gouvernementé. Nyanti vahoaka mitady aia misy professeur io. Ya fotiny anareo boka fetsifetsy, anareo fetsifetsy boka. Tsy anareo izay volaniko nomoaly possible izy io alefa anareo Tananarivo, y a pas de jugement, tsy hainay karakory ny jugenareo izy. Ya juste izy nitondra briquet, nitondra téléphone, nandeha devant la mairie, ikeka hagnano manifestation, ino crime nataony amizay. Aiza nareo professeur, bora réglage anao mitsangana, anao sy mba vavahoaka. Monsieur le préfet, anao mitsangana, volagna vahoaka aia tany misy professeur io. Plus anareo miambigny, anareo zio fa mitombotombo boka enneminareo. Anao manambotsy professeur aty, firy namany professeur aty, firy surtout amizay mpianatra, surtout mpianatra. Anareo koa volaniko zegny miposolo agnapotiky Diego io e. Donc aboanareo professeur fa nandika plus de 48 heures anareo zio. Normalement soit anareo miboaka magnazava aia tany misy professeur io, zay fa miamby. Tsy karaha ataonareo maire Jean-Luc Diavoljara io, anareo boka tsisy explication, anareo direct magnagaja, tsisy explication amizay ataonareo boka. Zay zio vahoaka miamby aia tany misy professeur nefa zay commencé chaud bouillant zay io boka, cocotte minute fa michauffe ato. Zegny antreny ho avy za farany agny koa. Za magnontany, nagnino mba maro gendarme, maro police, que ce soit surtout Ambilbeo, avo mutation ro jiaby. Fagnontaniagna zegny, fagnontaniagna. Ino antony ro io nazo mutation? Tsy magnaraka bekony le agnabo. Donc igny koa zay boka mila magnontany fô. Anareo amizay boka mavita mavanda aminay fa zay ndraiky fa misy renseignement fô. Zay misy renseignement fô. Aia, zay volaniko, mitsangana tsika vahoaka. Mitsangana eo amizay za avy amin'ny général Lilson. Général Lilson, non volagna, za mi-analyse tsara vidéonao baka. Maromaro raha tsara ny volagninao, surtout resaka stratégie militaire, resaka légitime défense, nazavainao tsara izy, ary mahafapo za. Par rapport amin'ny tifitry, karakory zay, fa misy kosa. Mon général. Anao volagna journaliste mavita magnaboaka preuve jiaby. Azonao zegny. Indépendant pas journaliste à Madagascar. Nagnino fomba sy roa fodifodinareo. Donc faux mon général. Journaliste à Madagascar tu es indépendant. En plus, tam TV plus anao mon général nagnano interview no. OK? Anao zio mon général, gouverneur, anao gouverneur zio. C'est normal mon général. Anao nazo place, anao tsy amotiky le fitondragna io. Par contre, anao volagna colonel Charles, il est plus crédible vlankozé par rapport à mravlagno diaby. Fotiny hitan'ny colonel Charles fitondragna tsy manjary ary fa hitan'ny vahoaka koa fitondragna tsy manjary.
niala izy. Nanalizeko fo boka volonanao io. Tu vois? Nanalizeko tsara beky. Anao mivolagna fa lalatiana miaraka fidèle navy tamin'ny moto nagnamianao téléphone agnantso président de la République André Rajoelina à l'époque. Ah bon? En tant que omba tsisy bébénao tao. Nagnino anao capitaine nantsovindreo fa pourquoi pas un général, pourquoi pas un colonel, pourquoi pas un commandant. Donc mon général, tu vois, j'hésite hein. Zagny raha volagninao va tsy agneky. Voilà. Donc pour moi non. Tsy logique feky raha volagninao zay. Tu vois? Après misy zio io tamy le 7 février nisy tifitra igny tiako midémenti lehibe gendarme resaka fa misy promotion nareo boka naty tamizegny tsy volaniko agnara nato fa lehibe gendarme actuel mavita mivolagna midémenti raha volagniny général zio misy midémenti. Ok fa ny risoa tsy mahay, ok maromaro tsy mahay, mais za magnontany fo mon général, za magnontany raha anao raha ny volagninao jiaby nanalezeko io amizay matiavako anao mivolagna fa vahoaka tompiny, vahoaka magnadoso, vahoaka mampidiky. Ny démentinao boka général Bomba igny fotony général Bomba nivolagna fa comment ça maramila tsy matatro vahoaka. Azonao maramila tsy matatro vahoaka. Enareo fa anareo amizay besoin ny vahoaka. Azonao ny analyseko tsara boka volagno azovy mavandy amy raha ty. Colonel Charles fa Colonel Charles mahita fitondragna tsy manjary izy nivolagna raha marigny. Par contre la plupart anareo zio nahazo place anareo zio normal mon général tsisy araiky isaky volagna. Izy koa tsara aminareo firenena io normal misy intérêt nareo ary nanao nivolagna atao par rapport amin'ny intérêt n'olo. André Rajoelina volagninao izy koa izy amy place tsy nivolagna tsy na promesse nataony jiaby igny tsy nampodiny tamy vahoaka normal vahoaka agnadoso izy. Azonao donc normal zio vahoaka ty agnadoso André Rajoelina fotony promesse nazy jiaby igny tsisy araiky ny tanterany, tsisy araiky ny tanterany promesse nazy jiaby. Donc zay volaniko mon général raha volagninao igny misy ny tsara surtout stratégie légitime défense raha jiaby nanalisenao à un moment donné io fo volaniko anao volagnanao tsy nahay André Rajoelina tamizegny lalatriana avy nitondra puce miaraka fidèle teo anao nandeha, mais anao mba le haut gradé tamizegny tokony misy bébénao ny tagny nagnino ro plus confiance aminao, nagnino amizay tsy rendinao compte tamy colonel soit lehibenao toa fa André Rajoelina keky za ty téléphone. Donc je suis sceptique, possible za diso en tant qu'analyse militaire volaniko zegny, en tant qu'analyse normalement en tant que militaire je suis obligé de m'adresser à mon supérieur d'abord. Est-ce que zanga la décision je m'adresse à mon supérieur d'abord. Anao capitaine à l'époque misolo civil mandeha mangalanao alotsika andeza André Rajoelina alotsika ndesinao colonel capitaine Charles miaraka anareo. Donc qui a raison là-dedans? Donc je donne le point à colonel Charles fotini en même temps naboaka ny document anao ny commentra naboaka ny document diable authentifié tamponné diable authentifier les documents diable. Azonareo donc io volaniko aminareo zay Madagascar ty tsy androso izy koa tsy atsika vahoaka mihetsiky. Zay volaniko za mivolagna aminareo za tsy mila lio, za tsy mila olo comment dire ça, za tsy mila olo mamakimaky raha magnano zegny karaha zegny fa mitsangana atsika vahoaka, mitsangana eran'ny Afrique jiaby fa mitsangana ary tsisy nazavainy général teo Lilson nazavainy tsara fa vahoaka koa mihetsiky volagniny tsisy matana vahoaka. On fait pas des omelettes sans casser des œufs. Azonareo zegny possible il y a des sacrifices tsamy tsisy olo tsy nagnano sacrifice, même tanana maro maventy diavy lanko aminareo zay tsy nisy tsy nagnano sacrifice jusqu'à les résultats zio.
que ce soit Burkina Faso, que ce soit au Mali, misy fo. Nagnino atsika tsy mavita. Nagnino atsika tsy mavita. Rovina olo pinakaty, mamono katy fo tsy mavita mihetsiky. Aboary edy anareo pinakaty io fa anareo mavita mihetsiky, anareo misy angovy. Fa mavozo rô avy lanko aminareo zay. Tegna fa mavozo. Zegny za miposy anareo fô. Posy. Zay mivolagna aminaka, avy ety anao, za tsy avy avy lanko zegny. Mais anareo, je respecte la démocratie. Misy sasana ato mimenace olo, mandefa MP, magnano intimidation. Mivolagna fa anareo kaza mikomkomanty raha amin'ny Facebook ao resaka contregna fanjakana ty fa anareo misy la famille, anareo misy zegny, anareo tsao gadjegna. Tanareo zegny, anareo micontinuer fo volanko zegny. Tanao, anareo mandefa message aby koa amin'ny soi-disant amin'ny soit anonyme, soit amin'ny sarin'olo hafa, soit anareo koa fahitanay koa ato koe. Sao tsy anareo baka. Fahitanay anareo koa ato. Anareo koa mahita, zay koa mahita. Azonareo. Donc, ninaka araiky fo. Professeur aboanareo. Fa tampy garde à vue ni professeur. Aboanareo, il a dépassé les 48 heures déjà. Anareo fa hors la loi. Monsieur le préfet, anao miboa. Fotony avy aminao le beko ny samborigny le professeur io. Tokony aminao magnazava, zegny raha nataony professeur aty, zegny izy tananay plus de 48 heures. Tu vois, mavita anao jusqu'à 72 heures. Mais il faut que anao miboaka magnambara amin'ny vahoaka ino raha mbola hitananareo professeur io. Za maregny fa losa Tananarivo fotiny nagnino olo mikapokapoko. Fot anareo tsy mivolagna raha marigny. Anareo tsy mivolagna raha marigny. Oui, zay volanko, tsy mila magnasa. Non, za tsy atsika tsy tia olo magnasa de toute façon. Hevitry fo volanko zay. Atsika tsy menace, atsika tsy magnasa. Zay volanko, monsieur le préfet, misy gouverneur. Za tsy mivolagna PDS fotiny PDS tsy miexiste aminaka. Mbola tsy agnatin'ny lohanaka fa zay volanko maromaro amin'ny la mairie ao nivadiky fa hainay agnarana anareo jiaby. Hainay kosa agnarana anareo jiaby amin'ny la mairie nivadivadika aby io. Tsy magnino, le jour viendra volanko aminareo zegny. Le jour viendra, kazatetra anareo. Fa raha jiaby fa mandehandeha fa le jour viendra. Zay boka olo patient. Tanao maramila zegny patient izy, miambigny izy. Des fois mission qui dure 3 semaines, mety mandeha izy 3 mois. Fa zay miambigny fo. Zay tsy kivy. Zay volanko amin'ny vahoaka, tsy mila kivy. Izy koa nareo tsisy moraly hely, soit nareo mandeha milomay, soit Saint-Valentin zio, occupez-vous de votre femme, de votre mari. Azonareo zegny, faites quelque chose, bois un petit coup de champagne. Fa tsy mila kivy. Za fa mivolagna aminareo zegny. Niresaka za teo, misy publication nalefako tagny par rapport amin'ny base Tuleara. Za fa mivolagna anareo teto. Firy fois za mivolagna agnarana Mamy Ravatomanga ndraiky Anjirajoely io. Magnapotiky tanànatsika. Igny preuve nareo boka Tuleara mampihetsika anareo. Anareo tsy mila magneky. Raha zegny fa nisy étude, zavanareo jiaby amin'ny internet volanko zegny. Misy problème resaka base Tuleara io, izy koa andeha potianareo izy io. Azonareo, igny mampihetsika anareo. Firy olo ampilifasan'ny fitondragna ty, karaha tao 1947 volanko aminareo zegny. Milefa agnaty ala, andeha anambonambotr'olo. Ke zazy io, anareo mivolagna fa avy ety Madagasikara anao. Fa haiko fa fitondragna ty, voyou, mafia, assassin, tsy possible aminaka avy agny. Sambolo mahery amin'ny tany misy izy. Haiko anareo jiaby mivolagna aminaka. Avy ety anao, anareo iraka boka. Anareo iraka. Za ndraiky tsy iraka volanko zay. Amin'ny sitrapônaka. Anareo menace la famille n'olo. Tsisy idiran'ny la famille 4. Ndraiky la famille ko zegny sasany tsy volanko. Fotiny, ça c'est mon combat. Igny vision naka. Izy koa reo tsisy vision, c'est leur problème.
sasany tsisy magnano commentaire oro tsy mivologno karaha sasany koa ary za magnano vidéo volaniko zay nin'olo matsapa fa nijaly zay ty zay mila mihetsiky za tsy magnano vidéo nin'olo comme exemple le général ou olo misy intérêt amle fitondragna ty za tsy magnano vidéo nindro ro ndraiky ambelako micommente anareo tsy supprimeko anareo fo tsy mavoavaly za boka zay boka tsy tiako aminareo izy koa boka anareo amaly za ataova il faut que ce soit tu vois pareil izy koa argument naka raiky fo volaniko aminareo aboaza ino mbola tiavatsika le fitondragna ty simple zegny au niveau de développement zéro au niveau de sécurité zéro au niveau la vie chère zéro tsisy raha ilaitsika le fitondragna ty volaniko aminareo zegny tsisy raha ilaitsika fitondragna ty za mangataka amindreo fo aloha nanao mandeha monsieur le président Andrinira Rajoelina aboa prisonnier politique jiaby aboa soit ataova raha madio jiaby ataova raha transparent marigny anao hitanay preuve fa anao nisoma borne fontaine hitanay preuve fa anao ni menace olo hitanay preuve fa anao ndeha mony président azonareo zegny izy koa mbola anareo afo fitondragna io izy koa mbola mamiraha vatomanga fo micommande anareo tsisy olo agneky raha volagninareo zegny anareo volagno hors la loi anareo assassin anareo mafia anareo corrompu dikan'zegny miala anareo avant que vahoaka agnadosa anareo simple ane zegny anareo miala io tout simplement tsisy lio non vola bon za yala bon anao mandiana zay tany misy anao de toute façon anao fa misy moyen zio anao fa misy moyen de toute façon volaniko zegny izy koa olo nagnano politique ke même izy nisy entreprise teo nisy vola izy teo ke nagnano politique izy na nanonga fo richesse nazy c'est pas normal volaniko zegny c'est pas normal amare za magnano politique za tafidry koa za mavita mivanga avion c'est pas normal volaniko zegny tu vois dikazay grâce à la politique za nahazo vola fa c'est pas fitiavako le tanjazako zegny ne raha navoanao Andry Rajoelina zegny raha navoanao olo jiaby mivolagna Andry Rajoelina agnano génération tsara izy ty agnano or que anao navy io raha nivolagninao jiaby le 400 mégawatt le wera nataonao jiaby jusqu'à niany tsisy raha raiky vitanao olo nampandrianao amy téléphérique olo nampandrianao amy jiromontrika anakô olo nigajigajenao anao volagna fa anao agnano mieux que Ravalomanina or que c'est faux Ravalomanina agnafodolo mais anao tegna pire Andry Rajoelina anareo telo lahy io anao premier ministre andraiky mamiraha vatomanga io anareo le pire tsy tianareo amizay vahoaka mivolagna tsisy olo d'accord aminareo zegny ary anareo maramila baseky maramila zegny tsy avostringy azonareo maramila zegny défend le pays fa tsy défendre les politiciens fa hitanareo fa tsy manjary fitondragna io anareo la base que ce soit maramila que ce soit police que ce soit gendarme anareo tokony la base anareo vitrine vahoaka miambigny anareo fo fôty ro politicien po 5 ans anareo mbola io fo anareo tsy mety mbola io fo niany promotion anareo avoafodagny anareo mizafo anareo zegny tsy frère d'arme kaza volagnina aminay fa anareo frère d'arme tsy possible zegny exemple volaniko aminareo zegny colonel François nafodinareo tagny nafodiny président io nagnamboaboatra soi-disant Apollo 21 azovy nihetsiky promotion nazy diable en France taty jusqu'à les madines mbo tagnatiny koa za ni signé pétition akory tsy niboaka colonel François tsy noda en France izy
Mais par contre, aty araiky colonel le commandant de la gendarmerie zegny tsy nagnino izy mbola ao fo baka, nagnino izy mbola ao zegny amizay edivoka am France aty, nagnino mba tsika magnavakavaka vlan fa nalefako raha jiaby fa nalefako raha jiaby fa nandeha jusqu'à amin'ny ONU miambigny fo atsika zio, miambigny fo hainao resaka justice ty c'est un peu lent, c'est un peu lent. Zay vlan atsika tomponay, atsika vahoaka tomponay, allons écrire l'histoire vlan comme nareo zegny, allons écrire l'histoire. Azafady aminareo avocat manam-pahaizagna jiaby fa hitatsika fa injustice zegny fa tsy miexiste à Madagascar ao. Dikan'zegny volaniko zegny, anareo avocat ampianareo les professeurs igny, ampianareo les professeurs igny. Aty misy exemple avocat commis d'office, anareo ataova am fonareo. Karaha nareo misoagny docteur andeha isoagny olo même si izy tsisy vola. Aty zegny magnano koa zegny, tu vois. Donc azafady aminareo avocat, mandehana nareo mizaha aia tany misy professeur atsika igny. Tsy possible izy ambelatsika izy zaraiky. Donc aboanareo professeur alohany, za mivolagna aminareo zegny, za misy vision lavitry. Izy koa tsy aboakanao professeur io, vous allez regretter vlanko zegny. Vous allez vraiment regretter. Si zany aboanareo izy, aboanareo tous les prisonniers politiques vlanko zegny. Tsy magnavakavaka, fôtiny raha ataonareo diso izy fôtiny Madagascar mahantra, Madagascar tsisy développement, Madagascar mahay potiky fo azonareo. Zay mangataka état fédéral ty, eko zay fa majorité zio, eko zay fa majorité. Eko anao adio anao ao fa Paris ao niana nareo ivory, nareo a Paris ao, fôtiny hitanareo fa état fédéral io olo jiaby mangataka azo, fa olo mavozo, fa zay tsy mavozo. Raha tsy vitany olo lehibe nay tagny irikotity irikobesy, zay la suite. Zay volan, allons la jeunesse, allons écrire notre histoire. Karaha nataony capitaine Traoré qui a écrit l'histoire après que Sankara n'y a depuis avant. Maintenant c'est à nous d'écrire l'histoire. Zay volan mitsangana atsika jiaby. Anareo mbola mivola mila mihetsika atsika par rapport amty. Non, mila mihetsika atsika par rapport amin'ny Madagascar ao tsy manjoso, tsisy raha pare a Madagascar ao. Olo jiaby fa mitomagny, olo jiaby mavozo intimidation nareo, olo jiaby mavozo, fa zay aty zay tsy mavozo anareo, zay tsy mavozo anareo. Fôtiny tsisy raha tokony andeha higajenareo zahay. Fôtiny hita maso fa anareo mihitsy mapotiky le fitondragna aty. Anareo mapotiky Madagascar. Zay volan général Bomba, premier ministre Andry Rajoelina, Mamra Vatmanga, il est l'heure, il est temps de partir. Laissez le peuple malgache libre. Voulez anareo sasany mandeha exilé, faut dire fa mavozo. Misy menace directement, anareo mandeha fa MP, anareo ka mivolagna aty, faut dire à Madagascar any Diogo, faut dire fa anareo fa izy koa rô rihetsiky. Tsy voatananareo boka rô. Rô koa hetsiky tsy voatananareo. Donc ambilanareo Madagascar libre. Ambilanareo le peuple malgache vive la liberté. Anareo magnano zay raha ty ataonareo. Mais vahoaka malagasy ampijalianareo. Izy ka ombiagna olo agneky ampijalianareo. Anao volagna anao puissant Andry Rajoelina. Karaha nataony Marc Ravalomanana, puissant izy, or que izy narongina anao. Tsisy olo tsy mahavita rongina, ary raha zay nivolagny général. Leçon nivolako nomoaly, zay nivolako sujet nakany taminazy. Vahoaka koa mihetsiky, c'est juste un petit temps. Ary fa maro koa force mikeka aminaka, mivolagna fa raha volaniko zay marigny. Atsika koa mihetsiky, tsisy matana atsika. Tsisy matana atsika fa zay volan kaza mamakimaky raha. Respecter rô koa mivolagna, ça c'est la ligne rouge. À condition misy bâtiment
defendenareo exemple banque ty misy vola sécurité zegny ty ligne rouge volagnindreo tsy magnino anareo mipetsaka afara ao fo tsy dépassenareo palais présidentiel misy ligne rouge mary ni expliquer zegny volagno raha ny volagny général misy marigny il faut respecter même par rapport en force izy volagna misy sommation alohany mitifitry 3 sommation marigny raha volagny général igny aveo izy mitifitry en plus mitifitry en l'air fa araiky ty anareo tsy nagnano sommation direct anareo nitifitry tamle 7 février direct anareo nitifitry tu vois nilefa niparitaka olo jiaby c'est normal ça c'est normal tu vois zegny maro raha volagny général io volagno misy marigny maro koa misy vandy tu vois zany arakaraka raha volagny colonel Charles nalefa koa document ni publier colonel Charles a raison fotiny disa raha fivolagniny général to igny tu vois izy mivolagna fa nazo lalatriana nandefa puce taminazy ta mbola tsy fantany Andry Rajoely zegny or ke olo jiaby fa nahita fa Andry Rajoely teo ary vidéo fa nagnaboaka i colonel Charles aby hita soma tsara hita visagenage fa maro hita donc mon général zegny na diso anao tu vois nagnino anao en tant que capitaine fa andegny cahier Andry Rajoely or que misy lehibe anao normalement colonel soit jusqu'aux généraux tu vois tsy mikahienao zegny zegny za sceptique kely raha volagninao bon tu le fa maromaro anareo ato j'attends volaniko zegny fa mangorohoro volaniko aminao zegny j'attends tu le raha boka haiko izy koa tu le raha mihetriky eran'ny Madagasikara mihetriky haiko lazany tu le raha aboazazy io niany fa malaza marigny tu le raha haiko Diego izy koa mihetriky tsy voatana Diego Ambilobe haiko tsy voatana Ambilobe fa maro raha tokony mampihetriky anareo zio ary maro ireo manjavajava terrainareo pont Mavavy la base Tuleara la Vanille arrestation arbitraire ataondreo erany tanàna bio tokony mampihetriky atsika amizay zio ok voilà zegny vidéo tsika niany arivariva koa tsika mikoragna niany ty obligé Saint-Valentin bonne fête à tous volaniko aminareo zegny kazakivy niany Saint-Valentin migiagiaka hely fo madame jiaby igny comment comme ça mampamisy force zay kivy tsy mila kivy zo ady volaniko zay tsy ady andeha mono ady atsika mila mihetsiky volaniko aminareo zegny mila mihetsiky ty le ara za miambika anareo eko anareo fa vognony ka za mivolagna agnarany leader zay fo volaniko aminareo fa hitanareo karakory fomban-dreo io leader direct tapahandreo vozony comme ça atsika jiaby mavozo amizay leader zegny akaza basy eky anareo volagna biby tsitsoloany tsy mandeha non mandeha fo jiaby ok ary atsika tsy biby voilà merci anareo nitandregny merci anareo ny partage merci anareo commentaire anareo jiaby io tsika manalizy izy merci à tous bonne fête des amoureux à tous